Naitongdi, paithak busu tamo wngwi tong, norok soi naitongdi do, hambai. Hello, mardi kisa tongno joto paithak khakla jotono kano tongo na. Sai mano, chini bwskango phai tongo, chini Christmas. Hwnkhe omoni swkang chwng jak duita duita no rally khaijak, chini SB no hoite tai chini Ratanpur Baptist Church, ani takhuk, brother Ujai no hoite bo. Happy Christmas! Ratanpur মণ্ডলীর তরফ থেকে আপনাদের অফুরন্ত প্রীতি ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আসুন, এই জগতে Belai no hambai ma yapharo chini takhuk Ujai rokno. Tamoni hwnkhe boni bisingtwi chwng tini omai kaisa peaceful rally chwng jora mankha. Aboni bagwi chini brother rokno belai belai hambai ma yapharo. Tini o peaceful rally o nwng phai bwswk jani kha phukha kisa. Puila o chini kwthang Kaitor mela mela khe hambai. Abo hai chwngno chini sak bagan thang khai tai twi kwlai tongmani bagwi. Tei tini haino hai tini sal kwthar jorao tini Robibar Sunday jorao chini Ratanpur Uchaipara boni bisingtwi Christmas rally hai bisingtwi chwngno invite khaijak. Belai khai khatongthok. Yes, Kaitorni bwsarok chwng abo hai o nangnai. Chwng no achai tongthokya, chwng chini Kaitor kokthai kwthangno chwng Kaitor thong pirthai. Bini bagwi chwng tini rally khaimani halai, mul uddesho halai, tini bo swngchar Jisu Khristo phaimani borokno phunukmani. Hambai. Belai belai hambai. Takhurokno ang sai mano, no takhurok naitongo ani vlog no, aboni bagwi choi naitongdi. Paithak busu tamo wngwi tong, norok choi naitongdi do. Hambai. आज मैं बहुत खुश हूँ। Happy Merry Christmas मेरे तरफ से। मेरे तरफ से Happy, happy, happy Merry Christmas all. Mo hwnkhe chini rally paiwi chwng nogo kiphil phuru chini gari nosto wngwi chwng nogo kiphilani late wng thangkha, pura chwng 9ta baji thangkha. Obo bo chwng 12ta gari kawi se, 12ta gari kawi se chwng obo bo chwng nogo ma kiphilkha. Hwnkhe mari kiching chwng, hwnkhe chwng haiphano belai no chwng tongthokha, haiphano chwng belai no kopal kaham. Malkhung khokchani takhuk lagwi chwng fully enjoy khaima kha, o video naikhe norok sai mano. Hello, mardi kisa tongno joto bohai tong, jotono kaham tongo, ang tongo thangwi tongo peaceful rally. Bo thana boy. Tabo ang no gas lok bhai. Mung ang khega to, thik hai. Driver, boro driver. Do norok video naitongdi, kwbangma tini. Obo borok lekha, kar star obo oi mas lekha. Lengba lengjak, lai lengmani bisingtwi phabo chwng nai tongo. Salai, salai. Lama deya, sumsok deya, laijak twi ang no. Nono chwng sandeya khlaijak tei wngno. Belai belai hambai. Takhukrokno manwi belai khapang kha swrangkha. Nini koktangrokno ang naiwi soi. Nini asi buchugo, nini kok abaino, bwtwi kok sao. Adungmani nono no. Hambai. Aste khai lalani, aste khai chalai do. Lajre jotomo mama sanai, khichuri masamo mama sanai. Jara tiffin jara moi khanang koi hun tongnai, kotha tasbir kini. Biswas kaham khai tongthok laio jani motha thangwi. Ang kha khoi chwng joto tini rally khaimani kaham khai chwng tongthok lai kaham khai. Purai district rok daso. Phane rokno association ni hongoi norokno jotono hambai. কি খবর? খবর, খবর। हालत एकदम बुरी बदतर है भाई लोग। Hello. Obo no first time phai bono. Hingke thangwi no tongo tabok gari mechanic ni aro. Hingke nai alo ke dai mansi bo jak. Bo miyani simi no. অত্যাধুনিক পদ্ধতিতে এখানে কাজ করা হয়।